Sankande be kembuye adin mare kumora no ni nae bae alinne bamba kummo alinne bambo sin akara bambo dao saba mumni banjalale sakula be banko batale ne kunjani jiribe falin sankara mani ba ko ndo wara kabani ndomori ketuma fotuma bentuma duniyante mutadi masaya nyamuni sama ya bamba bo jamban tabarane marote lakira bambalege bambalege sofaya bamba bagasol be bul bay lafta min kila Gambia andu lafta le ngana nyim bagasol kameya walla fo lafta sawun na banka bo jankata adula do to ban nin nyunu le la problème oti nde safo ko la problème o bantale katu ko munam jingali shipping and removals limited nyunul mu company lete min yalon koy nata pour ka mod la fengol sambe Gambia sako Gambian ko min yalon ko wolle be Angleterre ibe Angleterre dawoda mbinale fo la suwo kon ngela fengol cikaje ni samba Gambia andu nim fotata Gambia alla molu alla fta fengol ya dummiya nka sambale fo la bunda kunta walla alka mune watu jingali shipping and removals ali commandi 078 6365 4091 walla 074 9194 9819 walla 020 8514 7771 ntoludum na doku wala na yale bije andu ngadaman kolya ye fengol dinna nyami nka dila mon la wala nyama mbale janne na official kayelle kabirin tenelungo fo arjumalungo ka botalan sey somonda kata fo talan sey suto badi ngol kumo banda wala ninga fenso to jam alnga na badi ngol mira Gambia ninga na badi ngol mira Gambia alnga jingali shipping and removal alinge kumanda jingali shipping and removal wala nata kanda handi na kila riala kafemole ki Gambia. Here is a solution to your problem. Contact Jingali Shipping and Removals Limited on 078-6365-4091 or 074-9194-9819 or 020-8514-7771. We offer full freight direct to your doorstep in the Gambia. At Jingali Shippings and Removals Limited, we are cheaper, reliable, secure, and efficient in what we do. For all your goods and items, no need to hustle. We are here from 8 to 8, Monday to Friday, to collect your goods from all over UK and deliver them safely in the Gambia. Let us celebrate, because all our problems in sending goods to Gambia are solved. Jingali Shipping and Removals Limited has decided the satisfaction of our customers is our #1 priority. Jingali Shipping and Removals Limited. Gam Spirit, 22nd December, you can't afford to miss. Catch me at the Gam Spirit Festival, December 22nd, Independence Stadium, Nakala. It's all about December 22nd. Gam Spirit Festival at Diamo Mansia Stadium Okono Alabolong ST Gamben Dimbrikama Boyu. Hamgel Lolo, it's your boy by Babu. I'll be at the Gam Spirit Yamagena Ham on the 22nd of December. Make it a date and don't be late. Still I'm better than higher than all of them. Pulen Gomboti, Team Kuna will be there 100%.
Watch out for Gum Spirit Festival going down 22nd December at the Independence Stadium. On the 22nd December, Metara Independence Stadium. Any 22nd December, Gum Spirit Festival. It's gonna be big. It's gonna be historical. It's gonna be iconic. The one and only place to be. Come out and support Gum Spirit. Gambia, I'll be there. Mahdi Ama. Gambia 22nd December 2017 Gum Spirit Festival dina fa neka teken munu see anything. Mr. Fresh Bass, the young bass, here too, and it's all about 22nd December. Gum Spirit Festival. Kuma fategat nema. I'll be live at the Independence Stadium for the Gum Spirit 22nd December. You can't afford to miss. Catch me at the Gum Spirit Festival December 22nd Independence Stadium. Nakala. It's all about December 22nd Gum Spirit Festival at Diamo Mansia Stadium Okono Alabolong ST Gambian Dimbrikama Boyu. Hamgel Lolo, it's your boy by Babu. I'll be at the Gum Spirit Yamagena Ham on the 22nd of December. Make it a date and don't be late. Still I'm better than higher than all of them. Mbade njiber lalu mbade lamarlu lalu altol mini alon ko abbe bulari mimbe kerin noma kabirim banko kan Gambia fo banko e bantala dunia dawoda Gambia dingo be dawoda ani terolo ani femo fe yalon ko ikana fa ko soto nyim programme to mimbe kerin mbal bumela be kontonal tola anali jamondangolo kar konton ni misilmeya kontondirola salamu alaikum tumala minna nga kontondiroke nsal bismillah na programo kono mimbe kering nga dati wole nyama mba foka wole nyama adum fanan ala subhanahu wa ta'ala ala mansabayato be kontinela ka banke wole nyama Follow mbe programu datila ni mansatalla toma bismillahi rahmani rahim atele mukumfa ya kunoti atele ntolu marioti amanna dan kandada dorong bari ay jindina banko kan fisamante ya dinna katambinin dafendo anata dunya tolu hani bi kantu baluwo kono simaya jata kendea anin kan sotonde wato la hani ngatran be ngalon ko wato soto mandiya wato bela yo nim modolu mulon tanum badi ngulu ko ke nyolu na alfalu ndingolu bi ay worke sabante fureliti ayen tolmin tujang manku kay ku kendolu to miya sabo ayen tujang ay minul fanan samba e manko kay ku jawloto mi ya sabu wol samba bar ala subhanahu wa ta'ala ateka ala kuwole ke abuka mo kuwo ke sako jina kuwo walla malaika kuwo min diyata e aka wole ke na lafta ka min samba aka wole samba na lafta ka min tujang aka wole tujang andunga tay fengo fenke ntolu jangol man kuno woto andunga fengo fen fananke wala mun tol jongol lamanta bengoti hani atara wato dolo nkala filate fango sokla ala kero luto sakone atara nata na mafango nan tol fe amandiyaji bar allen tolu long katambin tolu fangoti kato ko atele en dada ko bini yalon ko iben siso kono atele ya long katambin toluti kato ko ate doron non mansoti min ka along muneme hadama dingo siso kono wala ya sabu ntolmini alon ko adunya tan toluma kantu duniya jam
amanke sabante fureluti wallan tulude nga wato sotele wato mi yalon ko nyanta kate ala tentu ka jayi anin ka warandirolu man mi yalon ko amandandula soto naniji woniji mbe ala subhanahu wa ta'ala dani la koten yin kammala na yin sabante furelo bini mun badi molti signolu na alfalun dingolu kabo na kunti bala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anala dimbayalu anala saibulu anin misilme sabante furelo fo ala subhanahu wa ta'ala se la jamo soneya ay nemo ni kafaro ke dundi jannatul firdaus ni wobotaje mbe ala dani la fanan fo bide na programme kono mimbe kering fo asentan kaneo masi bola bari asemmanta ben newna kairola ba dani la kandola bari ngatelo mansote min kala jongo kanda ando naye kanda setano marufo buke filindino sako jido setano wala hadamadi mo setano wala fo sulu saji mal nyin kammala bi fanan nganna programme dati natele toma bismillahirrahmanirrahim fonsa kumfano ka tetentu atemi mu mansoti min jarta katentu alhamdulillahi rabbil alamin badin gambian kolo mbadin jiber lalu mbadin lamoy lalu ngala hako dade sakatul min yalon ko albe Europe anin minul yalon ko be Asia badin suo kuta wodulal tobake yo tumala min na suo kuta bi na programme te wonyon jamfala mbal mumela be tentula mbal jayida suo kuta nyawonya afelen nata yanni ba falam be minute lulu kumfala nyin temboto min dasata mo keme sabala jibe rolto amon fensi so wala ya sabun tulu ka telu tentu kali jayi anim fanan ka al hakodani nyin kamala wato watin ka molu nyanya jandi dole famo bije nyanda kata do kola o be ka ke kulete mi yalon ka kenye kolya kulte andu na miro ka futa o fanan tole bayre niaje molu bela hajul tulaje ke bal bela hajul tulaje be jibe rola e kana fa kule sotoje walla tumala minna manyana kala soso kana nyofa nan kana soso fa niaje molu be sirin sama fa bitado kole be sirin programme nyin tardet wala ya sabu fonsal hako dani alsal hako tunye mfanan sawoni dino mbuka programme sambala nan junale pour nyin kamala mol se programme jibe saje ko se wati sotela wala wato lula bare wuli juno le bije bare mandin ko nyadi ko dongo diata kuto e tetana yo mfanan amunta hokku kilimo le ben najang nyasoto buka keno bulol be mutare wato bela do kol be siare nyene asabu nga wato londe ko bukar mimbe kerin kala sutole yo bare bi interdata bake fam bare ndoku dolle fanambe do mala mini alon kombe kekan nyin kamala nim finteta ko be setara tenkunde yo nimbota woto badi ngolu bi na programme ko mo minti nyinin karolo bare ni nata jibe wulu family yalon wolunga fo jannen ko ntolo hadama dingol tekeno la wuloti hadama dingol fisiata wuloti sinya jama bari nga programme dati minna wala mu kaman satalla tento tumala minna ayenke fisa manteliti nying be yangol da fengol kono ala len tolu dada ala le sajiyo dada anata sajiyo halaliya din toluma kon sa fanole nga subodomo nga balwala amanke ko ay sajiyo min dada o man kumaya bara ay sajiyo dada ntolle purun tol se balwala walla ntol min yalon kay sajiyo dada ntolle bi ala ya ntolle la makamul be sajiyo nyaato babe wala nyama kudol fanambe wala nyama ala le suwo dada e falo dada suwonin falo wala sembo wata hadama dingoti bara nata suwonin falo ta ke kaya hadama dingoye hani atra hadama dinding dindingo e kaje ko sufla babulu wala falfula babulu abi do kundila nako ye minke e ka wala ke ibala oda batula wala wo fana mo fisa mante yaleti
nyine asabu ntolo wate fonse ala subhanahu wa ta'ala foka tentu dorong ala tentro manyanna bannan dakono ajairo manyanna bannan dakono andala warando fana manyanna bannan sisolo kono fojanni wato mi yanon ko be kala nyaawo nyanna balwo yo ni nata jibe fanan hadama de ngoni wulo mu be yangolati ala le ya dada ala e fengo fen dada dalilo le asabu aya dada ntolla ma fangola mbuka wulo domo barni tata dolla ma fangola e ka wulo domo butun gambia manon fo dol fanan ka wulo domo bayre ya jambira wato la mo jamale kata wulu domo lalti e ma kala muta ko ka wulo de domo walla wakamala ni e fengo domo e ma kala muta ko ka wulo de domo walla wo domoro manke fende mi yalon ko ase jawyano le kato ko ima long bari ya jamme mo jamale domore ndi wulola bari ya taman sero min fay wala nyinti ko wulode nin wulo se fate ya nyawonya na ya mario je mi ya bula bari wulo mario mo alaleti bari mi ya bula fana mandinga kawon ka fo a mario amunta wala ya te bula bari wo man ka mari wo ma jati le wala kantala so ikaje ko wulo se sangala nyawonya na ya la wo kantalaje isaja ba fenyo finjam na asina ase mobe ki nyawonya bari mi ya bula abuka woking so nyine asabu o wato kono na kiskisiro futata je ko yaya jamme fana moro li do ko kayle kurum faylali kurumol faye kenya faylali kenyo fayale korte faylali korte faye katandiala ko ibe nyin nasola ni nyim fengolo ibe mutalle yeni wul subo nyami ye di gambia di won lebaje la momo nyin subo dongo abe kala ko wulo na mario ni be je bukari fenyo le jijala mota hanyila kafo hani nyine asabu aya janjandi gambia kono bari tumalami na janjandi gambia kono adomola manna wono sia bari minister nin director mini yanon ko bate bala no minut be kata wudu so damola lete nyine asabu ni yaya ko minka dorom balante woto ke fenyo le jija dorom kato ko muno boss le ko ngake bari nga wo moy commission mo sabu ko boss le ko ngake so wala asabu bil lafita jibela ntolo fangola gambia wudu sifa nyaadi lebe wulo kono bari nganyim fonko hadama dungo tekeno la wulote bari muna ne ka fa hadama dungo wulo bari nyimu mandin ka kamonti niko hadama dungo wulo ika kumandi beyango dolla komi beyango mimboko sajio komi beyango mimboko nyankumo komi beyango mimboko ba yo bari muna ne buka fa hadama dungo nay faniya fo buka fa hete mubaleti muna na hadama dingo nae fani yafo ibuka fa ko itamu ni solet muna na hadama dingo nae fani yafo ibuka fa itamu salet ba nae fani yafo dresen na mono mo kai ko itanyo bulo so andung ni ade e ka ofo wolonga fo janne wala mnyinte ko korsiro mi yalon ko wala kata wulo la ma famana ene wulo kata rasiri ne albebe siri itama fenja albe man fenja sinya klindore wulo jay wuru wow ika munta nyai fenne ja se bori karo bela aya tra mo fenje ase kai fenne je bare ndulumen da ka tra siri ngajele ko nyi wulo man fenje amunta ka fenne haw mi yalon ka nyama je so amunta wo man ke tonya tim tolfe nyine asabu ninna moli tonya fo bali ya fo ton ka fo ka tol mu wulo let bar wonya na wulu kundal to wulo mi yalon ko wulu bulo no de malado bare ndindo mo be man de mo nyene asabu a benefito warta bake ka wulu santo to walla ka men santo to bayre ni menta santo to e ka experience le soto keyato kuol ka kenyade le life experience ka to nina raji be demonin ku ko tangolo wol mu kulle te meni alon ko de life experience ka wulol je ka wulol sifaje so wala na bin na programme bi tumala min ngalla moy commission la nga wuloli wulor min nata commission to mo wulolo sifal mankle sifan lo andi nyono wuli a folale so wala na binga nyinin karo ke nko mbato le nyinin kala so min alla banna o topic ko kono le bari nyinin karo min ke lafta mo sem mako fe mo fe yalon ko yalo misal fe the different type of dogs ngamin sort of misal fe janni nata ye google ke ka jere ko nga different types of dogs sort of nga German Shepherd sort of nga bulldog sort of nga wulu sifa do sort of so ando nyinu fango be danya mankele so ni na ran tol fana ya locally e ka jele ko nga wulu sifa jamale sort bari nga wulu sifa le min sort of Gambia a wuloli munanga mulete misal fe nga wulu sifa tan sort of wala nga wulu sifa muwanne sort of wala nga wulu sifa lulle sort of wala nga wulu sifa sabale sort
so altol min yalon ko aliye demol ka aliye wulol kun altata kunkol to aliye wulol bula wul sifa nyaadi le wul sifa jelle be Gambia banko ka nyinna mo nyinen ka tati bayrin ni nataji be fonse wol fanam mado mo ndinga woltange ning modul connect andu nyewul sifa min yalon ko bebe Gambia e bebe na molu konale andu ninga wo wulol be fo jawato minna kili wakilin be molon nale abe min bulala wo wulo noto so nyene ya sabu bi wole be kala na diamoti wuri sifa jelle be Gambia wole be kala na diamoti so nimmi yalon doron isella moy isa safe duma tan ni wulu min tolon wo wulo safe nya duma wuri sifa nya dilo isa de wobe kacha diandira bakel yo nimbota woto doron ka programo dati wala mnyende ko mobe be min fo kam bi min be kering wala mu masiboti anin kawa ko mi yalon ka be kering nyim masibo nin kawa ko be jumal le kan wala mu mofe duti mofingo dingo batata bak folo ngam fango batande katu ko mam fankan murunda ngam fango jani katu ko wata kam fango le tinya nata murun nyinata mfango la katu ko wata ka hame dole taala mim mankem tolutati andu hadama de ngoni mimbe buluitata ye wotuje iko jututa wala itata wandita ta ikbe mantoro le sotula je ni atare kanata furero la nyinne be kerin tolubulu so nyinne asabu ni nata jibe bi akko bala fa warta baki video min yalon ko wolle ka fintinan image sol min yalon ko wolle ka fintinan nyinka ke mba Mariama dingon la anin fabu jadin mo fingo demo ajakalo warta baki so wole ya sabu nyimbe tata nata bi nakacha be mimbita o ma fawla hane atrante mela introduction o doronno wala mo mbenna banko nyaton kolu kumandina ninko banko nyaton kolu amanke president wada made bari fengo fe yalon ko ite fenne mara andi be nyaton kaya lawoto kabirin fo political kafo lombam fo environment kafo lombam fo kodi kafo lombam fo kafo ni tebe nyaton kaya laji Africa banko kono wato sitale wato mi yalon ko Africa mo be nyanta nyo mutala Africa mo be nyanta nyo fasala bari nyinyo fasate keno la fania kono nyinyo fasa be kela tubabo le abe kela tonyala kono fonselo nga tonya fo bari nina rajibe bi mo be ka juma le blem arabo bari kaje ko arabo le ka kenna bari nyanta min folo mira la je wolom nyinte ko telle wulta yantata arabo tara yaybe njo yandika iya arabo do man nan toliya kanan tarayya kan jo yande be 21st century min kono walla dalila la yasabu wulta yare kata arabo ya wo dalilo wolom munti wolom nyinte ko sudimba wala koliyata wala dimbati moli e miro fangsoto ko sudimba ibe suwo kono wala dimba wala kandita wala koliyata dina kata arabu du dami yalon ko ibe falaje ibe wafilaje ibe kuwo be kele mune sudimba kandinde mune sudimba koliyande tonya niye mo jamani ninke ba fole dictatorship Gambia be non dictatorship le kono Africa dictator but ni nata banko jama fananji be min dingolu ka boyla bankolu kan kata nyin dinkrada manka ko Gambia da male kata banko dole fanan bi jele min yalon ko dingol ka wuli nyin dulal to kata de andu wali ya dictatorship tije Senegal dictatorship bije bar Senegal ka jelle be Libya ni naraji be Nigeria dictatorship tije Nigerian jelle be Libya Ghana dictatorship tije Ghanaian jelle be Libya so wallanta lano la dictatorship kan yimbe tata nata alin kana ke womo sifale to me yalon ko be ko karakilin na jibel ya Africa bulo ngajile ya la koto ya Africa domoro me yalon ka be faring Africa in abundant yendal kolele en na domoro tambulle tata be bajo dinkira kilomoto ni wato min diate wo wato le ka dinna andu ne ba dila ne ba nin conditional le dila so wala na ninga modi je ko ha
tubabo lo mo kendo le tinga fali la ali fonyo arab fenko la ngan nin tubabo le nyomuta problemo the root cause of the problem man for tubabo lo kom nin ko tubabo lo ma fo alla friends solo individually ma fo alla kafol la friends solo alla sate la friends solo individually but nin ko tubabo lo be jumal le la wollo mu ila nyaton ko lutu miniyalon ko duniya la wiro be wolle bulu Africa ni man Africa bulu da kotu iman Africa kango dete bi tubabo le sembo min soto ma fo ite wo sembo soto la bara sembo be kanyan na lata keno la sembe la natamboti bari bi e sembo min soto sembo la natambetal bari tolta nin yin arabu kurungolo andum fana manke arabo bete tolu humiliate la no tay arabo le bije komi tata dawo da ebe mol soto la mol min yalon ko mo jawolu do andu nyinnata finde arabo la fanna la mi yalon ko jawya warata bake kaminke mo fi on lambe nyaaya jele ka mo fi on siti laran kanka bute faaji ka mo fi on sita singola ka ko yontor ay tara yontor li woto faa udla to daki ka mo fi on bute ka mo fi on dokundi ni to lo pareta bala ya sambayta wafu kafu doliya ye mo fi on kemuneti ye kembulu marsandiso leti badi won bari na nyaton ko nyanta jibero kelal den na nyaton ko nyanta diamulal te janna diamo damala fero lebetalla lare akana ke don na nyaton ko ye wuli African governments ye safero ke dolun ko ngamoy dolle ko ha Libyan government nyanta nyin ko investigate la Libya mi yalon ko luwatiji banko mi ye luwa soto wo banko hanata la mod be resistale wo molu te nyi nyonke la komi Libya mi minke kam because abeke kan Libya da male jele finta nyin tembo hani atra abeke kan arabu banko dolu to abe nurin jele e ka kenun dumalela bari mi yalon ka ta finta keneba to wala mu Libya because muna man sakunda te Libya muna na nyi nyong buka ke Tunisi muna na nyi nyong buka ke Egypt muna na nyinyon buka ke Algeria in the open nyabale ka mo fingol mutake tora ke wafite so atol mini alon kal dingolo bije wato sita la nga example o jibe America ngajele si nyajelle America la mansakunda wulit ngajele si nyajelle America be wulta mo kili mo fula wole be batarin dinkiratu e be wulta ya ke dunia be la problemo ntol fambimbe Africa ngachika ngaken na problemo katu ko muna muy dingolo bije sinya jelle Angleterre wulte dingol sinya jelle France wulte dingol muna nantel mo fin du nin dingol beten jolta wulla fonkon ka safer kensa wala ke ngon ka fo Libya e dami yalon ko man sakunda tije nga fo won nyanta investigation o kala be muna investigate la muna ni atara walla modu ke la moy wo man sakunda la ton nyimbe kala le ban konal Gaddafi be nun jele njolle be Africa tili jiola be wuru na mba fo la dictator lo kabiri Colonel Gaddafi bondi je Gambia modi ye donne Senegal modi ye donne Uganda modi ye donne Mozambique modi ye donne Zimbabwe modi ye donne dawoda katu ko munam e kam min sodin kono in terms of ideas in terms of ideology kariman betia ite malon ko man betia mala betia baliyalon bari dankodron ite jikita molle la minulu ko amambete ite fana wulte tantango chika amambete just like what is happening right now in Zimbabwe Gambia fonte mira la banga reflect as Africans. Let's come together as one. Let us solve our problem and leave people's problem alone. Tubabo ni la problemo lo ba ni la problemo te kamuneke e ka talingo millantoli la karola ka kebala fa talingo ndelo mo fi ngol le kananyi to la problemo la katambito la ni da keloke katambito la ni pareta nyin sosis joya beta ta nata be bota tubabu de ali nyin ka bune ya sabat bota tubabu du len tol konkonde itol len tol fuari yande sanji jellen na mansakunda nyol be kala julu jola leti mansakunda mimbe loring Africa mansakunda le be loring munella julu jo kata ka jo ande ka julo minta e buka fenka la mi alon ka ase Africa wala fuari ya talano ala foni Africa la hinjulu tamu me be e Africa jelle la fuari ya talai la hinjulo to bari kaminke nga julo minta wo julo kadam munella mimben julo ben na mansakunda taman la nyadile ibe mansakunda do kula li jola nyadile tondingo mintuta ye cika obele ya sendi obeke julu joramata
ni e julojo ani bi interest le ka julo fango man jo folo sanji jelu kabirin toloma wulu e ba fula nyeko nyin julu kar le be sakirin al kamot san wasambe julojo kan man julo banno jola IMF mo bitiko le te mi yalon ko akatra wafiro la ando wafirla ka profit la nyini so ntolbe balula nyaadi le ni atara ntolo molla profit wafiro lo ntolo keta wasannaluti atara ala man tolo bali fen ala yembalu minalla ala man balu fen ni nata Africa kono jibe ikanyem folel minje kautsuk abeka bona Africa le roba yana amuru ye coltan jibe yana amuru ye diamond jibe yana amuru tulo. Africa is rich in mineral resources bari ikan domorindile kan feed ntolu stili man domorono do salebe modu bulu ikan domorindi andu nindo sabe mobulu ite keta dina noti do sabe ba mabulu wala be fa mabulu be domorindila way fengo fenke do sa nyin kona be wala dile tele yado badi ngol fongan na miralol tanga na miralol warande ngana always ngana tara in our narrow mindset ni minfonye in terms of food ngawokunu nyina mo Africa la problemo mim man nyim fali aka sando ko mo fale afele bi Gambian ka jellebe robot Mugabe la bo nyi celebrate ka kato ko muno e ka meta jele e ko dictator long e ka keta tenne atara jumale ko foy mod mini alon ko ni robot Mugabe be nyola ila interest bije kabirin inata Africa ye buko dinna yenna banko luta yenna nafulo luta yenna brenta wala mun na miral nyaaj ye buko chika ya dinna e konye ko jisos fele ayalo kanule bari jisos ya fango be Europe le badi wala nga mira tubabo le missionary kabiri nata ya ye jisos le din tolla ntoli nyapita jisos kan eko kato ko Jesus will come down because Jesus has died for your sin. Ndolu sonda wala ko tonya Jesus has died for our sin. Ndolu ye Jesus mutambe nyo sabala Jesus la itoli tata yenna ranke sol yele na sanol bondije yenna diamond bondije yenna kenoluta kenol mini alonka jambandoli siata isite be lorinkan iketa nye Jesus. Katuko at the end of the day we have to be on our knees to go and beg them for food. A hungry man is an angry man. We go and beg them on our knees. Ni IMF man dontoro di mbuka balu. Ni European Union man mako mbuka balu. Ni international donor man na yambuka balu. Despite all our resources. You go to Zimbabwe. Yela kenolu table. Kabirin Mugabe will realize I kenolu table. Kabirin kenolu ma table. Wo wato le nyinkuya benat. CNN, BBC, CBC, NCD, Fox, whatsoever, are being fabricated stories nata. Nyimu moja waleti, dictator long, adunta jana bota jana, Africa be podita, mbeko dictator long, without critically looking at it. Critically. So at the end of the day, Mugabe is gone, but the system remains. So more me alonko iseta Mugabe noto wolte land reform change la no because once change they will be also considered as dictators. But in the so-called masters or be wola jana ha Mugabe botale alama bondi modle abondi adunda jana bota jana we going to see nyinne be kere mpana we look at Libya Colonel Gaddafi bijele hani atara kala modu fa ntoli yen donne wato minna tubabo du wulita kata Colonel Gaddafi fa Afrika kada fa Libya ngandon Afrika be yara fang Colonel Gaddafi le beti ata la nyim modu la because jamani o jamani ala kam mansale dila mansami mboka tolu biajibe nko ha Colonel Gaddafi kabita Benghazi nkolu falale Gambian kol damma ka sonka nyina foy kala fi kelle la bungol kono tubabo duja dobe Libya support la dobe Libya against la ha ni manta ita bunteng Gaddafi mu kafirolti abita Benghazi kolle fala ha Benghazi don't deserve that we are in solidarity with Benghazi biya benyadi le o Benghazi kolu wolle buka Africa dingol fa Gaddafi tije andu wato Gaddafi bije foy kal dingol fa foy kalu dingol fa le kabirin Gaddafi bije wato minna because he ko
mansa o mansa itele la molu maralano andum maraba o maraba ala kam man sole dila min boko ite fango nyin arabol min be libye jawyata they are heartless e ka min ken na mol la tel libya banko kante barin tola africa wala hani bi manjeno andu nyim fotale kabiri wato mi yalon koy bita Gaddafi noma e konaifta e ko anyanta bora jele e tolka min jen tolbuka woje e ka min sera mbuka wo sera e ka muneje wala mu tulo min bije e ka mune sera wala mu tulo min bije bari tolka min je doro wala mu CNN BBC CBC intelka wol doron na jani Al Jazeera anin RTS so labangola Gambia no be fango yedo ha Libya now Libya is gone fenke fanan Gaddafi is gone Gaddafi is a dictator Gaddafi na la dictator ya nyawonya ay Africa kanandile from humiliation ay Europe kanandi from influx because nina tajibe bi kabirin Gaddafi bije Libya mandara hapundenka modi sinano ni Libya la bara manke ko how it is today bari ye Gaddafi bondije ye banko fili wo nyama banko man kuma sota man fenyo soto molu nata duwo kono mo kurungolo ka molu sammanan ka jeke hopti ka jeke transit to Italy kabirin je populata as a transit to Italy mo fingo be ye borje sa fele bundal so kana muneke yara fang slave trade lebe keri nyindulat andun Gaddafi afo dako nimbota nyindulat tenkun nola ala tenkungo be kol yala andum bimbe wala kon walla min nyanta wala mnyenti ko moli be sonye nan global conference ek wallahi nying it needs a global conference nyimanya natula Africa fango da mabul because this is a shame to humanity. It's a big shame to humanity. Hada madingola londo be nyami in this 21st century in the in the technological era technology be caring radar be caring, telescope, microscope, wall be caring, cool be caring. Mune asabo hadama dingo ibe mofingo wafula ko tia futo. Ajakalo wartade. So walla ali nim boyta dulaluto. Alin kana boy dulaji be dukara alin antake dulali jibe. Su dimba wala koliyata wula dimbati nyine asabu molu ka suwo filije kata wulo kono jumale su dimba koliyandi indirectly through ideology abetata nata tubabo londe mini beside ila man sakunda the Freemasons so bari mo fo mbafra Libya teng ha nyin arabolu teng nyinulu teng nko Africa fonse nyale yele nakaranal fonse nyale yele Africa mbuka murun koma Africa mbuka ka afango jawoti Africa mbuka ke nyina lati afangola Africa mbuka ke fanja noti foni wato mi yalonko ayanyati le Fallombali University katu tubabo la nyi university mu Fallombali University ike bondi fango bulle ye kudo di la mim manketet alinga to nyaf nyine asaba lajibe mingo mi yalon ka tata nyi university na durani molu ka fatal ini molle wuluta ini molle be kere yete ite kabiri be doyarin tolbe muna isabu mfali yondu de karambo nyin kamala ngamuru ngi dahandi mbe dahandi la nyaadi le nimma Africa dahandi Africa la nyanta dahandi la bi ka fanya Africa karanate bannaje Africa imagine Africa teng African growth iba fanya nyinne be kering nko ntolla fenten na fenti Kofi akasene Ivory Coast le anin Ghana Angaltelle Kofi da diata Ivory Coast Angaltelle Kofi da diata Senegal America le Kofi da diata Ghana mune wono ikana kama ntolle ka duku ntolle ka tarati loko ntolle ka kuwo beke manpower bari ye market ole busin tolla through ideology ntolma wise iko mo fi ngote market o controller no ye mune fo iko world market price fon tolma ntara world kono why ntolla world market have to be decided in Washington but your ideology la nyorin kan self inferiority complex loss of our own identities damante mam fango long
damante mamurun koma damante mela university like long university dinan katani fallombali university yalo nimune lebe graduate la so buke certificate olo anin fallombali certificate olo nin nata nga jutun na molla nin nata nga jutu afrika la ku hada wadi nyanta mira la pour afrika la nyatota nga nyina bela kati ko muno me ka fonyele Graham ko e ka fonyele Karl Marx ko e ka fonyele Gerard ko e ka fonyele Stephen ko e ka fonyele Mark ko bari ibuka fonye ba fode ko ibuka fonye babu nja ko ibuka fonye mfa almame ko ibuka fonye mbasa undan ko ibuka ofonye nite ofo wo miro manke mirate because the great thinkers so mo fingol man any great thinkers so we have to learn from them ndol mo fingol be tika la wala nganna pride fight ndol we were kings and queens in history in our own yard bare muneketa nga wolbe fayde ko wol man kumaya ndol fango damal ko nyim man sa singol ten nyin ada singol man kumaya nate toliye ka wotaman din kam nin kuyne ka finde mo jelle mo fin jelle katalo silo kan tilobe faale be jada wala sumuya be faala ibe kuyne batu kam bari to fango ta ise wota ya fesi alnga murum back to the drawing board ni Africa bele involve ni mo fin kili wafi 21st century ya Africa bele wafi and we have to free ourselves from mental slavery we have to free ourselves from economic slavery kuwa be tata nata kuwa be naketa menna wala musototi economic slavery lebe kering mune kan na modi si Libya Gambia le diata Libya ti wai Senegal le diata Libya ti wai momo ya le diata Libya ti wai muna na mdimol be wulla yaluto hani atara saya le be Senegal Libya yete ita fawot bari ntolo na ideology lo na mila le nyalo because he can tell spoon fedle ntolo mu dindi wala te mini yalon ko e ka bile londo ya kenda kono ye min kenda kono ka wala kono andun ka nka ala mutawalet andun ka tika walti hatu babo le yalon itali ala dunia di telela nte compete no la nte kelaten bari ntolo be munel la pour ntolo ngam fango sotono self reliant self sufficient ndel ka munek bari mbetu babolu no madoro so mbetula kumbola janne mbetula Facebook live la janne mbetula le nyin netali jawolu jela mbetula nyin kibari jawolu jela le badingol nyinul man tolu hati tubabolu man hati arabolu man hati ninga amira fo tubabolu mun teroti e kamone dinna julo kola ka julo dunna andum hada madingo nala julo bela ijo yata ele fokaba because ala julo le bela ite fati no le ite kukela no so nyinna mu kote ko mi yalon ko mbe nyanda sila le mbe ngaji be nyoka ngam fonyo ka fo tubabo lon terolti ha nyin don non fenkoluti na problemo be tata nata the root cause of our problem abe sunta munella wala mu tubabo ti nin anati la man sakundalo la na anati la nyin bigger corporations la because nyin ka balun tolela ite sonnan tolunga ke ko itolbe nyami nko this world is big. Why not we live, why not we live, alongside one another, helping one another? Dunia be fanurente nyami. Ite million soto. Nyindombi jaman fen soto, Charles Song fanga ma soto. Muna nela million kono. Ite wuli kilim bondile ya di nyindon na mbeta. Ninjinketa bari mune dunia, mune ntoro fangu batandi. Dunia be greedy people la problemo la kono. Nyine asabu lakira lo lungola. Ikono be kela tinkili leleti. Nyinna mkote mimbe kering ni mimalla fika nyimfo betwa because mbe tubabo ya yen domorinti nga arabo lu nen nga nyina tubabo la atran na problemo be mu tubabo le bari because ntolfe mbe yale ninga to nyafo nite ben nga mori ndesa what ntolo what's wrong with ntolo babu njadi ngodo muna keta ntolla what is our problem nga mori fango je fang ni tubabo be sirin tubabo min yalon ko local tubabo don fuare kesolo tubabo du kono ja ikebo ili yalto ikebo ikamoto ikebo ila dino e kam misli medingo janin tuba muso be sirin wala be tubabo du kono akay ko ila di akay ko what is your religion akay Muslim. Ah, you're a Muslim? No, I'm not pure Muslim. I'm a moderate Muslim. What is moderate Muslim? Them got wrong. Tubabo kane troje koito mu extremist let something like. Ike je fana wato dolu ikadra sirin tubabo du kono
ila Africa ya fanka kuye muna ya sabun keta Africa wat muna nan keta mofi wat everything they do abekela fenkolet isa je doli ye nyum fokan knife la e mo fango mutono ni koy ba kala tay geni je do say jolom karado isa mo ibe fango le embarrass la dolon to babo nyati no muna kamuna nyini. What are we looking? Do we know our priorities? Africa, Mofindu, we have to go back to the drawing board. Njikita minilla ko wala muterti wala manken terti. Nganyim fojanne ngo fabu njadi ngolo. Nimi tubabu karankara wojutura mofi yala aketa tubaboti. Ajututa mofi yala de akatama nyami akatama le ko tubabu akadiamu le ko tubabu akajibero kele ko tubabu atefango balo le finta but inside ate mutubaboti nyinulong coconut human beings banta be finding kono to be koiring coconut fama alandi woltada arabu du fana arabu lu karanje wolunate kurtol kuntu ya dan kelengot iketa shecht wolunate tol famu muy toluto iko ha sain africa on fanka nyinto sifal milla haramu tale wo manyanna kake nka domoro kenyamin nka jibero kenyamin nka nakuwol kenyamin na kulliyolu na adol everything ya be kembulu haram ti la haram ikanyin doron na moy munebe kere so wala ya sabu fonga nka foden na mansakel they have a role wala mun na nyaton kolti they have a bigger role to play because munamu itolle kata Africa toyala dunia la bumba to ikafodami United Nation itolle kata Africa toyala ning ye commande Arab League itolle kata Africa toyala dunia la nyimbe mbalito dami yalon ko tubabu kabenje arabu kabenje nyindone kabenje bari kanyinna mira fo ninga tonya fo tubabu de ibina fo la mu dictator da andun tonya la moti tubabo e tonya faye ilaftela mo protect la ilaftela mo empower la ilaftela mo la banko kan full self sufficiency e dunje IMF nyinka malakana silo sotonoje ikete brande ko mu dictator and once you have for BBC CNN CBB NCC whatsoever see ni ya foje dorom na mo finance wuli kare mu dictator ti nyanta bondilale adunta tenne foy ma moy BBC e minfo nko how many European dictators we have. How many? So wakamala don badi ngol ngal tendu ngal jayi wo fannala amunta is a public concern and wole be kerim fam modi be fakan jiyo kono sa en jikono fa dantale bayrin sa en kulungo fam buka wulno bare mune be kerim arabo be molu mutale be molu butela e be molu fala e be kelu senela ko sifa o sifa ise mira la ikabe ke jinda wolunde sane mbe prisoner dole jibe kan in Libya o mu musolla prisoner mo fi musol bi je ni dingolo mo fi musu kebal bi je mo fi sunkuto ndingol bi je ye nyinul be mutayi be ke dinkira kilomot arabo lu kadui kan kute buka min ke nyinul lande sane mama Africa wala nambe nyoyla alinga nyoy kumbali ngol kan ngam kungol wulinde santo ngam bulolu dai nga ala dane ala subhanahu wa ta'ala Africa kanande ala mbedani la Africa kanande nyim malo kono Africa kanande nyim mantoro kono Africa bondi nyim konnante ya kono Africa bondi nyim jutuna ya kono Africa dingol hakilo murunde nang Africa dingol tayeni modolu kanyande ala doron non mansoto min se o kenonye walla mbe ala subhanahu wa ta'ala dani la tilon kum faya kunote ala ma Africa kanande nyim kusi falula nyinno mu kote mi yalon ka nyanta ka keri way bari ntolu alingam fanyo domoro la wandi domorolu la alingan na domorolu tabi ngan na domorolu domo mama nyoli yela domorolu la tabi yela domorolu domo nyine ya sabu ya bankota tubabolu ko ntolu natan seta wolu noto nyanta tabiro kelambe mintulan na dindi ngoleje ntolu balanta kadun ko ba kono ngo tubabolu ye min tabi ya dinna do sa kono ngadomo min diyate be wala dilan nyinna mu kumote mi yalon ka be kere so wakamala badi ngol suwo fela kuta wo fanna lambe dan na janne ala o mari ala mbe kisa ala o mari ala Africa kanandi ala o mari Africa
ala ma koliya ko min be africa dingol kan ala mari malo min be africa dingol kan ala mari yankan kato min be africa dingol kan ala mari chulluko mi yalon ko africa dingol be wala keka ala mari ala nyimbe cika ya wulinka ala man korala anda ko ngadani ni ngadani wate asem bondi nyin ko na en samba kudo kono mi yalon ko manyi lawal walla ala mari ala subhanahu wa ta'ala ye bondi nyi yankan kato kono en samba kairo kono africa dingo be dawuda aja kalo warta bak nimboda woto nga muruna na programme to kote mimbe keri kato ka be keri nyami ndoron ka fo wala nyama wala mbe mingela do mbado nga na technician o mama ndinga na force commercial break la nimboda woto drone na se continue bari saya felede mbebe mimbato ka temela abe sila wala yalon buatan tan ko setale bualu olota bari nyimbo alu do wolom nyenti ko ni ibina tabiro le kamenu ki marseto sandirola wolle nata wolbe dongala bari bualu ba fankana don ne dami yalon ko bua sefo le fama be mabela wolte ka fo mi truth and reconciliation commission wala na programme ko nya flanjam nso fana jibe wala ninna commercial break eta fonya Membe kering gaponyi ne nyapma ningi ne beloring tolbe dahata betilin alale mbali je kan mbali muy kan mune ite eta sanne bang mimbe kerin na tisato he mimbe kerin na tisato ni e kilin sang wale la gobleto ye kili wakilin sanjinul kono ye mimbe kerin ne makoy bayring nyinno mu programme uti mi yalon ko ika fole kabe kerin nyami walla nil lafita kamoy kabe kerin nyami andu nga kontine kamoy kabe kerin nyami al ngambulo dum mimbe kerin koto ni lafte la nyinti sato lu sotola anning ila nyin gobleto atul mimbe UK albinta bojan komandi 074 638 86811 minule alon koy be jamani ani wo berbero al aminata ba komandi 0049 178 556 1239 altul mini alon ko alben nowe al nyimandin sanyan komandi 0047 915 14857 faransu dum albe min kumandila ayinjay 0033 641 546831 Sweden dum Mariama Sidibe 0046 739 466119 minibe Italy Al-Fatih Haidara Kumandi 0039-351-274-5086 walla Alse Pamodu Bojan Kumandi 075-122-18329 walla Badi Modu Alnga Mimbe Kerim Makoy Isaje Mimbe Kerim Fanaye Murung Ayalu Makoy Kibaru to Anin Kachadi Mandu walla Mimbe Kerim Nkafo Dahata Betilin alale mbali je kan mbali muy kan membe kering badi ngolo ngal konton koteng na semuru na programme la kunya flanjangoto wala be kala fanan kunya labangoti badi nga fele su kuta bake bari jandi mbedu na programme o fankono kankuraro do mom dembi janse mindiala wala nyindi ko jingali shipping and removal ya tandi ko signde ya office kutole yele Scotland Bangkoka and the new office o wala fanambe Ireland banko nyin supply la so ya tandi ko fengo fe yalon ko be Scotland and mo Gambian ko leti lafta ka fenki Gambia ka beri larangol lombam fo kon fenko tangol don sirangol television o frijolo ya fako wala muito laddo kote ka chikalia ka samba ka bulande kulun kono ka samba fo Gambia andu ni data fo Gambia fanan iko ya di mominna e fangola ka chika ya samba fama la bunda to ya diala
andun alla fengol al kam mindi jingle shipping and removals ya tandile ko be ka tankale andun ko buke soto andu telephone na fengol da ila service o da be diari wala nyama andun abe reliable be wala nyama wala to min yalon kalbe Scotland ma fonla ne Ireland albe number min call la nim fembale bula lafte na kama pour ka sambale Gambia albe min kuman la wala mu 0141 944 3361 0141 944 3361 hansa don badi ngolo na karamo ba min kata alaji karamba suwanati anin ala akotoma min mu khalifa general oti anin adoma lo kata talibol bin yalon ko wolle be Madina suwane wolle ko be jamamol be kuman la ko sawo sai ka ziyare ba min kela safito Madina suwane ya tande ko nyinam fana sita abe kala wato min na wala mu nyin December karo atili kononto la be benna sibitu dum wala fe walle be nyin kankularo kare bunya la Gambian ko be dawda e yal kare bunyaji bayrin sawo sanne kanyin ziyare ke andu ka kanya mi wala mu nyinti ko suto mu me be waka ge gamonde tanin alquran karamo somonda dimaso wala kana ke duwati dami yalon ko kalifo anin se karamba famo e ka duwa jama bolbe walla fengo fe yalon ko sitano je abe benna lunga min fe wala musibiti lungoti December karo mi yalon ka bina lola atili kononto badi ngol ne wobota je don na se dunna programme kunya fulanjam kono wala mnyende ko bi nga kibarol min yalon ko nga wolle karanka bo president wala office wolle nyintandi ko ye alfa meeting min soto memo cabinet meeting wata monta minister ka meeting min soto ya foko jede sainde president Barrow a d'accord tale pour nyin kamala truth and reconciliation bu alla tantango ase date ka kosi isaje ko bu alla luwo se lono bayre nga min fo wala mnyende ko nyin ludo min beloring wo mu sanderla la lulo le ti bayrin kodo le dunda woto ye kodo dundi nyamin ani afidindi nyamin bari nyelu fula nyamo mi yalon ko wole bina lo la ten ya tandi ko woluwo be dula baake katu ko woluwo Gambia bebe wole batukan Africa bebe wole batukan dunia fanan bebe wole batukan nyinne keta luwo ti luwo mi yalon ko ibe mo tajirante du findin la wala mo tajirante du be findila ibe nebe lola luwo ko ne batandi la molla ndele nyinni nyinke ndele karifa wala karle karifa ndele kare bute wala karle kare bute ndelle nyinke ndelle kare bulo kundu ndelle kare sare jana ndelle jana jani ndelle jana tay ni wokata foka eko kola isina muru ye nyatile molu la ka foko ndelle nyinke de bari mbale hako da nali yamfunye isaje mol fana nela duno dundaje ise yamfo kola ndamal sa kata no ngake kilimoti wala muturuti tonyale be lola anin reconciliation wala be lola andon fana mol min yalon ko ye mantora basota akuol kono mi yalon ko wala mo victim oti ko isaje ko sinari paresono di wol fana na wala mo kanya buramoti wala ke jusolo nyabu bari ngalon ne ko kole akula ta dol ka min yalon ne ko ila wulula lo tutanyin durata e badi ngolo kafunyo do terol tutanyin yaya jamela nyin sanje fula mararoton ando muni tuje wala mnyente ko tajirante ya mi yalon ko wala latika kaatu ko ngam sale soto mansami yalon ko mo jawba anata mo fanan soto min yalon ko wolle ya mako yala jawyala min yalon ko wol fanan jawyata bak yo tumana min na nyillo ta sign ya tandile ko minister be da kotala ando president Barode aya sign ne fokabam sign min tutaje wala mnyente ko kasamba National Assembly saje wol fana ya jibe yela korsirol keje ni wol fanan sonta e bajela wo wato le commission nyimbina lol batumala mine alon ko commission mallo folo molu datita kadiamo molu jamale ya foko ya tumiro ke koy sobita ko karle kare tora karla asabu ye kare baydo ko la kare la asabu ye kare fa ye kare mutajanne nunga mamfenke wol bebinal so molu datita kadiamo nyine asabu bi kabiringa Standard newspaper fanan jibe ngaje ko lantombon tamba mi alon ko atoku yata nun tumiro to katande ko afananda budata kuol kono la kuol min yalon ko kolya kuol long anin tajirante ya ballanton bon tambade bi ay min fo ke batala le wolom nyinte ko e ka tumi nin dur cham fam min na kudeta la ko ate dabi jela nata boy kono last minute kono kuol labandula anata boy kono ka foko kata ka kuo wanya lanton bon tambay woso sola ya bay ay nyinna tandi mol la ko ate won kudeta fanga ma kalamuta bare aya kalamuta wati jumale kabirin safu kudeta fango binasi la foka ba modo le nata fay ko nyinne be kerim bare amon fengo fenne kalamuta je
so waya sabu ntol fanan dunta nga kiskisirol ke karo bela nga sojaro dol commande mini alon ko aketa wol nyalale nyin ko be keta wol nyalale nga modol fanan commande state house mi alon ko aketa wol nyalale ni wol fanay kachami alon ka din kata bake andung nyin temboto ngamira nga kesebono jaba konale so nyimbe te kela no ka commission nyin preempt bari ni nata jibe nyim mol mini alon ko ye be tumite momo tumi e mari ma ko ke folo fonni tata commission to nata jeko to nya yetumi min netele yak so wala ya sabu mol min yalon ko yetumi en telta continue la koten ke tumi bari be mimbulala wala munyenti ko mba bulala la commission yala do ko ke din commission yala do ko ke min tubi da min yalon ko wolle dano ta nyin ko no budo mola isaje ko isawo mari lu fintindi nole isawo mari lu chocho nole bari lanna nyin ko nga kiskesiti jamal le keje andu nga kiskesiro lo kute ba ning ala sonta na kiskesiro ma bam fanna kilin na tutaje ning ala sonta sama ning ala ensamana wala be kala programme lu kunyati dami yalon ko mbatandila nyin ko be kala nyadile daba mare na nyolo kata ibulo nyola nim mo kota modo jumal le fa ye fa nyadile ani farin ko la mine kata ning ala sonta sama nin na kiskisiro lu banta ndo wol mumela be sambala na nga bo modi kenabatu nyinna mu kota munta wo fannala laftan nale min kacha ni wobota je comme be ngalo nyamin Gambia New Gambia le nata New Gambia wala mu Gambia kutoti tumala mina New Gambia nata mo be ka sanyo wolende minna wala mu democracy bari democracy den responsibility le katanyola andung democracy te keno la democracy ti naman responsibility so nada jibe ko bankundingo mi yalon ko wala ko Gambia mi yalon ko nda malika nyoso so ko fang mam million fulasi bo bankundingo jandim ba fana be futala carte fay koten sanji lulu ni meke kumbe political party tan saba sotola banko kan bayri nga keta nyamin wo korsita wato minna wala mo nyin député carte fayo mi yalon ka tambita nyin député carte fayo mi yalon ka tambita momin dorondoro lota ka député ya nyime asiata député sirangol tide sinya saba kato ko munon modi be tubabu du jam modi be karado la hanne Gambia kon fa ila fita ikodo beta buru kato ka daman kolya e wili lulibe wala jola député lo iye badi ngo kumande kay ko talo député ya le sajen ton fana ya mansa singo sa dunje modi be jamini yalon ko ye badi ngo kumande ye la fili jo e ka molu kumande Gambia ya mira fo Gambia ko wol futa le wol be carte fayle wo badi ngo ye le tilla kunkile nafa kam bar Gambian kolde wol manfu nyenne ya sabu kabirin carte fighter ku ya tilo so ngani wado min fanan jibe political party lubinadoro political party lotale ngamira political party fulanyon la fata nyim political party kanne mini be kere bari mbije ngaje ko political party fula felebe kurkurla political party fulol min be kurkurla wolo mo NDC National Democratic Party badol kay National Diaspora Party mi yalon ko Amar Skater Jane wala ba nyaton kayaka bare moli yon kumandi kabona Gambia nyintande nako ya moy radio to Amar Skater Jane ni madi sisebe no programme doto bare ndefa ma programme lamoy e ko bare Amar Skater Jane nyimbayle de ko atemanna ka patilo atenata le ka president baro mako e anala man sakunda be do ko ben bare ndolnga minje social media to Amar Skater Jane fango dato wala mnyenti ko Party Day is in a process of registration. Science I be party nyin kulila and near party kuli abekela political party let. Nila fa President Barrow makwela woman jari kataka party kutolo iselano le existing party lukang kuri nyin kamala ka President Barrow nyin makwe. Bari nyato sene ni wo ko fanambe botala minamuru na ngabe banke. Bari nganyin fo Gambian ko le nko kuwo ko ni aja ngunungunta isaron ko to nyandimbe dumale. Bayri mandin ko le nyine fo ba fo de ko niamu isalon ka sunkan dal naman sunkan buka kuma so wala wakama don be sila ngo fanam bat bari bi nata je ko parti dole fanam wuluta birkama parti mi yalon ko Mr. Sabale tamu ani yaya bojang e ko wolle ba parti nyin kuntu so e ko parti nyin ko fo e ka faale ko for National Liberation for Democracy and Independence so nyim parti dum ya foko abibirikama satel to wole lot so faya sabu burfutun ko mini yalon ko la tole ya alhamdulillah rabbil alamin itolu dati takanto commande ba fananya pamodu birikama ko la dunta la alte modu da handila dunta jana bota jana bari mo se tarano birikama le ay parti bonde mi yalon ka manke birikama la parti
bari kibaro ya dante nyami wala mnyente ko birkaman koli e pati londe bari mbe min fole wala mnyente ko birkaman kamam pati londe katuko mbadu ngawdu wo ko kono domande juma man sabali lombak e ko sabali bota badi bule sanjali sare kunda ngamre wolef wala wobe sirim birkama le nay pati lo birkama abe kala badi bunka pati leti bada manke birkama la pati bari mo kelin nata bula anoma min mala deputy wokata yaya bojanti won birkama dimon lansari yote abota birkama mansarin suule jumala mu yaya bojan mu dispenser lati mi yalon ko abe nundo ko la Madina Salam le bara nata laba muntole Roland Clinic yaya mu molete mi yalon ko kunun nun adata politiko kon bartumala min na birkama nyoba indolu wultaje e modole be nun kansulo yala area kansulo ka fo mi jamme sane jama safa badi kabirin gunungunolu wulta nyosabolu wulta modol pati farta fulate APRC wol wato le Abdou Badji bonde fanan ye ndesane ya famadi samana famadi bojan alama nemanin kafar kelay so inata badi fanan bondi ye yaya ta ka suba ward la councilote under the APRC bari wolbi jele wobi je nyinya la wala kabirin tsunami feta yaya jamme mandin kodu neng yaya jamme bulata musolula yaya jamme matu moye ay solo sandem fa ay UDP la executive for bemuta abita badibu abita dulata be satela be molu nenna dindingol min yalon ko wolle tata nim bakwela kata wolla wulula yake nenke danka katandila ko alama bajiwela dindingol be kunun ko wodi wulula fango ni wodi fango fate bita jahannama dimbale kono yaya jammele yaf tumala min na nyimfo mandin ko be kamfata mo kendo be kamfata momo kungo soda be bota yaya jamme be abe ya kodi yaya jammela kati minje wala munyente ko ndelle yaya ke yayat muna ina nabe bulalan nabe nen nabe ko folan dingol ye min yalon ko walla musama alfaluti muna ina ten ko dira bari ni yaya bojan nyin lom mo dandangol te min yalon ko tuta birkama ini yaya tata nyolale ini yaya ko bele ke nyola ilnata hani atara nyin parliamentary election ko ngamo nyami birkama wala munyente ko itelle campaign ke sanabo jaye under the APRC ticket ikaboja ibita ikabobirikama ibita kadella ibe kuur kalaje ibe lola campaign dolato ikoy kabirikama la singol lefo jumalle mo bo jangol ta anin jumalle manke bo jangol ti jumalle mansolu ta anin jumalle manke mansolu ti pari nyindindingol le me fan kesolon comme pabo bo ya fanyami nyindil me fan kesolon de so inata lo wolta kabula kabilo la kabula alfalla yaya jammela koto nga be moy campaign kono minkata nata fana nga kara newspaper bala yaya bo jambe ko min bela yaya bo janka ko min befo sa ni wo APRC be lora mamboy wol koy toltata lole ke fansum parti le findinde ko ha wo mo fondinke la parti ika jumale nene nim parti lota kombo parti mi yalon ka genuinta parti mi yalon ka be lorim pour kombo la nyaato talela ndolte wo parti fesnola katu ntolu kombo dingol fana la fita nyaato tala ntolu kombo dingolu tonya kamfa be kombo le de bari wo kamfa min be kombo kachale ba bondi nola andum consideration o wala ba bondi nola katu ko nina te Gambia fana mume be jibe kombo play a very important role in Gambian politics amanke ko mafo ko kombo kolle tamu Gambia te mowof amanke ko fana mafo ko kombo kolle nyanda ko bete mowof bari man sakunda kono kombo nyanta kunna je bari nga minje wala mnyenti ko kombo jumalleta wala mbanyunun kol manke kombo koluti banyunun kombo tuba bankolet nko kombo santol nyinun lo moluti mini yalon ko ka bata politiko kono ko bolon kono kol ka bata politiko kono nyami andu nyimman na ka foko mbe segregation ole kala between bolon kono anin kombo hani Gambia mu kilinnati Gambia mu kan kilinnati walla na tarol to civil service nimbe tarolu kala nga tarota nga sambani silola ninga bolon konon koluta ninga banjunun koluta nyanta kombo sando fana jibela lingita sako dulal min boko birkama burfutu sukuta lame jelu kumata bakele bari ninga nyakasi walla yalo mune bina kala wol fana bina minjela katu ko nafiko be dunna jelebe mune fola ngali ya jelo nyunul matole hati adama baro bota nan santole dabo bota nan santole fenke bota nan santole bari santon kolu dama ibe wole takan do kola anim banjul
badi nina tajibe ambassador yeminu beta banjulu ngafo dabo janne mo kononto e minta banjulu sate kon inata muri ye mo fula lawo kan science aketa mo tandin kili kombo ambassador tije mi yalon ka bota kombo na kombo ko ye minta ka dundi diplomatic mission kono ye mungna di wala protocolo la doko kombo protocolo kombo le bekela protocolo ti nyin donni so nyine asabu nin tonya na tal ngaf nyin wo ma sabu de nyin lela nyim pati kuntango millo kombo ko ma nyim pati lo kombo ko ni wol parete la pati lola ate mo kumpal andun kombo la pati lo wo bekela masibo le ti Gambia ya nin Gambia dingol katu ko munam abe pati le tela abe pati le janjanna bina ko le dasi yandila binto le mansula wala binto le be sulare minna wala nyinti ko mobe nyomuta Gambia din kendo be nyomuta Gambia din beto be nyomuta kaje ko ka Gambia bondi wala ninna won nyomuto le be kering keke mi yalon ko wala be larin tabulu ba kan wo keke dan bansan ko da mama nyana wo keke do molade banyulun ko da mama nyana wo keke do molade ye birkama nin bur fud nin lamen tujede wo manyana ka kede so nyinne ya sabu mbe letaro kila Adama Barrow mbe letaro kila honorable Ousainou Darboe ngafo ka limira kombola al kombo mira tonya mor ka minfo wala munyinti ko kombo motiji iko santon kolle kombo fandi tonya santon kolle kombo fandi bari santon kol botanan santo e jita duman kolu kan ise siya nyaawo nya duman kolu mbije wolle siyateti kuno ngafo janden ko kafundaw ila ta min ka wolle siyateti so wallali ngam fonyo wo kuma sifalula nga consideration ke national cake ay ke selection o ke through regions bari nga nyinne foko man selection o ke nyin kamala kamolu ta do ko la katuko ila siyolo wala mata nyinna ko katuko nyinlo mu nyinulti bari sai Gambia mu mebe kombole mu Gambia batakunot yedo kula ta dula betu ye kombo tuje kombo nkole be munella teacher ya kombo nkole be munella hani director ya fango tije munebe keri so nyine asabu nimma hakilo to lesson man learn from this nafikol started ibe dunka mod kan ne la bungol kono ha Allah kare foy malon ko nyanta talale bari man tolu mutafendi wala ne mata wala ne tate karita alngaji be let us check the equation abe nyaadile ningo wodorombe dahalale so wala na Adama Barrow ma later mi yanon ko is in a brown envelope bari brown envelope State House akake matter of urgency let nyinkamala ay kombonkolu consider i kombonkolu ibe munungunu kannade ika min munungunu nka wala fo santu kombonkolu consider kombo manke do ku nyinilati bari national cake ika munef iko kombonkolu e fango mutale e manson ke dabulaje nyim man sakunda do ko jumala ka nyina fango molle ka nyo konekin je ite mole sotoje ni te mo sotoje wo fanambe mole sambala na mimba bala nyinne be kerin Gambia kabiri time immemorial nali banjunun ko siyandi je walla ministry to walla embassy to walla do kudulal to ibe banjunun ko le tal nali bansan ko le keje wolbe director yala dulal minto ibe bansan ko le kelaje bodon ko don ko nali badi bun ko luta wol fanambe damin ibe badi bun ko le kelaje so kombole betalla at the receiving end alinga hakilo ndemu kombo nkolete de mbuka kombo fasa nga tonya da male fasa but nafikolu they are capable of doing anything andu nin nafikolu wulita idunta kombo nkolu kan iko sai du wax degade wante defa ya ha hel kombo be korsirola tumando je hakilo fango manta nyinto but nafikolu with their selfish interest ali e moyle datita pati jelle be create ka skade jane ko kombo nyindon ko kombo dole fanan binale ko kombo katu ko munom ye vacuum le jeje andi be lafila ka dunni walla so nyinne ya sa fonse hakilo to njede Gambia la dada wala be diariji mbenga denga Gambia dada separation kana taranda malu tema segregation kana taranda malu tema but in together we can move mountains and ngawojele is a clear testimony kabirin damal nata nyoka muna maya ya jambe samba Equatorial Guinea so nin sonta ndamali bota nyoka nketa fractionality
nketa factionolti dolu tata loy fangolete nin kafundingolo kafundin do lota jana kafundin do lota jana kafuba lota tema yalo mune bina kelanna jawol be kutulale andu niya nyimbankota ndebe banko domolale itebe banko domolale nyindombe banko domolale wondombe banko domolale alinga hakilo tunga priority do ngalo mune en nafa nyinna mu koti do mi yalon ko lafita o fanan lafala jele so nimbulata min kasida. It's not about Combo versus Bolongono. It's not about Combo versus Nyomi. It's not about Combo versus Kia. But this is about the reality. Me alonka abe keri mobe nya bala. Abe keri nede mobe nya le bala touch ha. So nganye foja na wolonko imam mota ambassador yala Combo. Imam moke deputy ambassador ti Combo. Imam Combo nkake minister ti. Imam Combo nkake director ti. Saikata Combo fango in the heart of Combo ikela governor taika bondi bolongono ikana ika wosindi kundo ko wole be barala alinga hakilo lutu nyimmu ya maro leti andu nyi ya maro ngalo ne ko modu kala moyle ngalo ne ko ikanna ya maro fana moyle so mbe danila mafo jutuna ya kono mafo kulombali ya kono mafo farto kono mafo nendia kono bari mimbe kering nga wole sata nyinkamala na nyaton kolu samui ise hakilo tuwato nyinkamala ise Gambia safe ye Gambia dingol safe Gambia din kendol ikana som banko edun sulu saji male bulo kono nin nyim banko dun tanyin sulu saji male bulo kono iben na banko chikalale ya wafi Senegal ma Gambia falla fitala alla banko e wafi Senegal la ban alla banko kan nin Senegal ma min fata kala fali la fita walla ban hakili kono tantangolo kun kono tantangolo hakili malle kado wodula to fanan mbedanna wotole I go to my next topic wala be kala the end of the topic kombon ko man kide bari tulo ba ma kulo min ka fonka moy ngunu min be keri nga moy andunte mu kombon kolet nde ke no la fan jawti bari mantara siri nyim platform auto pour ka kombola right fight mbe siri nyim platform auto le ka Gambia dingo bela right fight Gambia din kendo mini yalonko ila fite ila banko wala ente sinde ja bari kombo mande sinde jande jara mande sinde jande kiyam mande sinde jande katunte mu kombon kolet nada murun keta jaran kot nada murun keta kiyan kot nada murun keta nyomin kot nada murun keta wullin kot nata murun keta nyanin koti ani nyani ja Gambia dawo dalonte ma molet so wala ya sabu alnga hakilotu nga yamarolu muta nga kumolu lamoy nga kumo ngal lamoy nin hakilola ngana lamoy nin jisola ningal lamoy nin jisola doron be misinterpretation ole kala ni woketa doron abina kala yirfay ko molet ke nali yiro fanyo koma namando kankati akado singo kubile wala wokamala ngal tentu ngal jayi kombon kolu mbafulale ko ali patienta yenna kumolu moyle andi be la moy kanne min keta man sakundati ibe la moy kanne andon si botale nsi botale tumala min na nyindi amol min bebe kering aseke minister of interior be bola kombole de aseke minister of interior be bola kombole ite minister of interior ni atare bota kombo mbe dani la kana kombo malondi kombon ko manyana kombo malundena ando ngalo ne fanan ko preso mimbe kering ndiamo mimbe kering moli ya lonne korsiro kele ya lon ngalo ne ka temera science ay bajela ko diplomatic mission kombon ko di kumotili bita diplomatic mission Gambia mumbele tati amanya na kala kariñol ya dominate kariñol wolbe sering nim politiko sita woli ya famba nko mansa wo mansa nin kombo me muta ite keno la monsoti nyindulata am possible kombo don the powerhouse kombo jela mo the powerhouse bania fo tole ya buka long badin tole ni kay dunia be banate ke bolu ya set marsele ay tay lo ay mol dun to nyi nyanada ako he bari pa mol do wulota ko dunia be banale nyimmo jamal jibe balate malon ko mo min fata fa wole siyata bimbija so alo mari ala ya jampam be la kira woro wodo nimboda wodo badi ngol commission of inquiries buala nyoto fo dula wodo mu jade commission
bari yalo mi ente jakal nde malo yala fantol lay karannal be mo wulol leti e buka toñaf ida malbe nyodundila doro andu wonu ngela wuli yale fonfon janne fon batata so nyene asabu binga nyinen karo ken ko muna wuli sifaje lebentel buru Africa wala Gambia ningo Africa dula dor bije manta asake wulo dor be wolten toliya bari wulu sifa jelle ben toliya wulo sifa jelle ben toliya wulo you know bari ngo wulo sifa jaba nin dole diamu tan do mala mu nyindide bara hakino warta bak ay min dinna wulo kono wolom nyinde ko ndolla Gambia nga wulu sifa woro wula le soto Gambia wulu sifa woro wula mi yalon koy manke kidimati wulu sifa woro wula yalon ni nga wo wulu sifa woro wulo le jibe wulo fanga bijele wulo mu wulo te fo wonte wulo fanga bijele andu wulo la mankuto ngo fo janne ko aka fenne haw moli nyama minje ate don ne ko woje fo wulo du mune be keri ate ka fengoje ani mol min be siri mol mi yate umara wala buka woje ate ka utuwo hawla ate ka tuwo hawla wala mu jumalti min yalon ko radio kankanyol ndolo hadama be ngol kon kadu ko tele ka fenneje mol ma minje sinya isa moy ko ha keta tenne adunta janale abota janna adunta jana foyta man kari long kari tenninten yalo wulo famu wulote okay do ko 10 dogs no ndenga wuro wula no wuro wula ngawolo no bari nyinongo 10 dogs okay maybe ninga na wulo lo fofo kaba ade wana minala ina 10 ana wulu sabanya walaje okay dogo 7 dogs we need to agree that we have 7 type of dogs in the Gambia 7 type of dogs and you know be mu wulo to these 7 type of dogs mbadu bolo ngia wulol fama beto fo ndenga wulol min be soto jang nimbota woto ngani la mankuto lo fana mbo isa jogo programme setara okay isa jogo programme setara no wonyama bari number 1 na wulo sotore wulo mu wulol number 2 wuludo bije ka fo mi kunku wulo muna ali kunku wulo lo ne muna kunku wulo te in English kunku wulo yalo nga wulo soto de wulo wala mu doct bari kunku wulo ibuka fo itubabu kamfamo la dog ikato sifa do de fay yo ni nga kunku wulo bondi nata muru ne nga jita wulo fanan soto jita wulo ni kunku wulo manke kilimot wo mu jellete saba nko wulo kunku wulo jita wulo wo mu wulo saba de yo alay fo daliko kunku wulo wala mu fox exactly so jita wulo do won munete in English jita wulo ningo jita wulo bota je nada wulu do fanan soto e ka fo le wulumba wulo yalo wulumba wala mu dulate dam yalo ko faro kono jio kaloji aka ke wulumba so sai wulumba wulo ngaw fanan soto le wulo kunku wulo jita wulo wulumba wulo nada murum fana nga wulundim firiso soto wulundim firiso okay okay nada murum nga wulundim firiso soto wulundim firiso okay so nada murum kote nga wulol la wulo soto yala wulol fana na wulol bijere bari ko wulol la wulo wo fana mu wulol be mu wulol le wulol la wulo bari so ni wo botaje nada muru nga wo wulundin dakala jamo soto wulundin dakala jamo ima wulundin dakala jamo la to ni wulol be la hawa la ika wulol mo yala mo be yala be wulol soto ma ba to ba nyun ko da ni pipeline ning vengo la to le tuba wulo le soto so ato mo won mo fake wulo le so ato mo wulo lo ndebe min na nyin wulo min yalo ko bol min yalo ko kata de mo ikaje nga follow numbers nga follow number 7 na ngata 1 ka okay ko number 7 wulundin dakala jango
adela wo wulote mi yalon ga te ka ke town cry alete ni wulol be ba fala how ateka dalet lin sambe sama ba fala pa almu ba wulu si ba lo ba suto uning nezade yalon ni be town ni buga nyindol do because lampo siada motor kuma kamolu siada so ibuga wulol fa kuma kambo bari ndol mini yalon go moda village we are the villagers pakolo villageois ndol nous sommes le villageois so ndol mini yalon go mu villageois di suto ni be la reka wulundin da kala jamo mo le town kala ya ba fula fa ngoy ko fula mo le ka mun ta bo samole ka mo le be sa ko kumbola adara munto wulundin da kala jamo le be kumbola so ni wulundin da kala jamo ni no lo wulolo ti mini yalon ko itolde ila wuliya fo ma wala telefon buka wuliya ni fabricate no bar ni mo le wuliya mi fabricate itolle kata ka jambande ka wurindi iba bondira je iba dundira jam abeni wuro falma mo ko jolle nana ko ha loya Usenu Dabo ay ko dole muta tubabo buru pour ye Gambia dingol sendi so ye wole eko jam wulundin da kala jamol data Facebook live dole ko mu wuli minawo no wuli minawo mo ali kodo de iben kono le nin ku keta doro idol ke bori Facebook live le kabiri ko dole wuli ya bal ko Adama Barrow kabira be bola nan Dakar be bola lan pleno kono Adama Barrow boytale kato epilepsy de bala wulundin da kala jamaro wolte na Facebook live kay ye wuro keje wala mo la mulu banda anu nyinu ngayen ko siro minke DSS tele wulundin da kala jaw man siye ko le bare GDC mina DSS le bare GDC idelom the town crier de tele kundin kuwa ni DSS min papa do agadere telu wote platform mo muta Facebook live ngon kera mo do jele ni akade ene akade isa kada nyawonya inabe nyol so no wala do ko wala ne wulundin da kala jam wala mo wulundin wala te wulundin wala min ya lon ko buda badi ngolo hani bi dron ka bade ko dron a bebe programme wala kono de mbimbe keri pon sa ta wonyama do because abe keri wala nyama so wala mo wulundin da kala jamo dike je wulolo kono de ni wulolo be kula ike to je be wula wasifa so nimbo da woto fana badi ngolo wuludo bi je ka fo mi wulol la wulo yalo wulol la wulo wulol be mu wulol te bar wulol la wulo fana mu wulol oh my god ako wulol be mu wulol ti kodi so wulol fana na wulo wo fana mu wulol ti so nyina zaba de kada wulu woro nyangote wonde so wulol be la wulo atebe nyame ate o kai ate dom di fabricate o da ate ka fabricate nade ate mobu ka faifa ate kemira kungole fedora na do Facebook live yalo munam ndata janale nawe kitanin ten jinni nyenne be Adama Barrow kai jamfa man sikio so wulol be la wulo tonya wulol be mu wulolti bar wulol be la wulo fana mu wulolete so wole woke wulu woro njangote so ngada no wuli lulu njango o wulu ndim firisot wala wulu ndim firisot so yala wulu ndim firisot be nyaade wala mu wulu ndindingot ate ma haw no baake comme wulu wali kamifo haw na ate buka haw na ate ka kuma ni a chokos da ko so ate
yiyate cundoro akatara tata ne ya cundoro akatara butun radio start kapara pere misal be ni mo be telephone de gay gonko mune pamodu lonni pamodu mi yalon ko tenin da se bonko akko tu je fayta malo pamodu so pamodu fana ya ko la kay gonko mune e tukulorsi mune yalon na wala ko hay tukulorsi so itolu iben konalde alaji be doro moye kumandi telephone to fa melo ya kumandore kay hello abe nyaadi doro ya chundura start kafo vele woketa ya jamela minister jella ni prito radio yi chun telephone to doro izaba yeda ndolla ja yalo mum kodo tijang adunta janna bota jana atara dunia bibe da moda so nyinil long wulundim free solti iketro chunne and then yata ibe fersi na ibe wuru na ibe kumolu danten na andu niye chundoro akatare tolutat so wulola nanen jaw wolo wulumba wulot wolo munyenti ko momi yalon ko ay wuliyaf mol nata lon kay wuliyalef a insista kama wuliyaf a balanta ka modu hako dani ka foy kali yom famma bara abe ke wuliya foto da ba fula ha billahi wallahi kalila abe insist la bara te fango nyala ba la lon ne kay minfo wo man ke to nyaati ngalo ne ko mon ka mistake no da ko kono bari ni insista o mistake ko ne ko ye minfo wala mu to nyaati ndiya ku ya mon be sonna da ko do won to nyaati ita mari ka ke wulumba wulo wala wulo ye min abandon wulumba wulo wala mbulo mi yalon ka te man ti soto komi wo wulo mi yalon ko dasilamen ko lu kombo dasilami ya bondi ya tola ya jammela na ya kuntili momo la so ko ya bayi kamiri ya tata momi la vita kele tati wulo manso ga yuta tata si wulumba ko so wala mu wulumba wulot mi yalon ko aka faniya fone modi yalon ka faniya fone ate fango yalon ka faniya def but I insist ala faniyaka abadantela doro wala wulumba wulot jita wulo afan dakalo ka jamfale bari atemu muneti ateka balu wandi fengol lela mo beta bari ngateka bebe wandi fenyino lela mo beta na wota foka ba ay namurun aya daja kate mo wota bala wodaja ka muneke aka modo lutumi aka foy ko hadidente matade kunku wulole yata isa fay ko hanide kunku wulo man futaja ako walla nyankaro la yata e ka yamra nyankaro sa sikano so wole ketan na nyin commission to dole bi je wolu mu jita wulolti comme Amadou Samba be nyami comme Lankonte be nyami comme modolu min nati be faniyal fo la sabali nyolu njoku ba nyolu e be nyami nyolu be mu jita wulolati ha kunku wulodu wala mu first ate kay ka mod la fengol sunya ka wuliyaf ka modu fanyoka aketa nafikoti ando wala wudiya fango jawiyat mi yanon ka modu fanyoka aketa nafikoti aka satete aka bankote aka futuwol janjang misal fen tolla jang modu be sirin Angleterre ye futuwol bang Canada modu be sirin Canada ye bungol dundi Sweden modu be sirin Sweden ye muso boronda ke ma ko to Gambia modu be sirin Gambia ye muso na la futu muso na ke ma la futuwo bang Cairo fenten fo nyum bulu kono diamuramon ibe nyun na telephone olla ibe kare kumanda he itele be sonna nyinna nde wala bun kono jak ha itele be sonna nyinna ata dun sonna monella nake wa ko jadi turana bino itele be sonna nyinna ata dun sonna monella min ka fo ko itele be sonna nyinna ate sonta minna wala koliyate ite sonta minna bari setano lo abela bungo teika hadamadin ka ala mo kumanda ala bungo kono foyitere muso lomba foyitere ke lomba ana ke madunta nyola ite muso ya kumandi wallete ke ya kumandi ikai ko ike mai munekera akoy ko tennin ikai ko itele be sonna nyinna ite kaso munel walla muso ya kumandi akai ko ninna muso le dunta nyola akai ko itele be sonna nyinna ite kelin be sonno la nyinna bare mobu ka sonyen atarata be min kono wala jawyata nyin dombe min kono fonsen na daji ko lo fali alingam fonyo wandi bungol kono tayla alingam fonyo wandi futuwolu banna
ali ngam fonyo dingol nim balu tema dingol katara lori Gambia jang e tubabu du jang e ba fola yalonka mba ma atela kodi nyino atela kodi dano le siat mfa ma ate watu na e kodo bari mbatu dorom e ba lon na len jamu jumalet ite mu jumalet kabirite bina watu min imam fensi ibe ba male budani fama wolle njembu ye teki foi keta moti foi kadia ite be mune sotola mimbe tambela wala bari kalo ika foi fulango de ko e fulango de be jelela ibe chodila e ba fula kari dibe ngafa ko nana da be sonna la manke wote e ba bole ko mbatu doron ya donte mbama wende sobelon mfama wende sobelon ne ntoli se mala no nyaadile ninga keta mbama li busoti ngeta mfama li busoti fo wala bongola wali nga fo mode ko wali yente lon imam modo lu lombar yente wolon ñinul lon kunku wulolti wulo fango dum wulo mankuto mu wuli yaleti aka fennaje modu mam minje akate wojele wato do ni nasa dara siri piri kat anim boro gutu afanke ka fenne bayndi ayatara amantara fem bayndi ka so ni nara nyi wulol bejibe kabiri wulo bang fo kunku wulo bang fo jita wulo bang fo wulumba wulo bang fo wulindin firso bang fo wulundin dakala bang fo wulol la wulo bang nyimbe mu wulolet so alinga kata na mankutol ini nyunu la mankutol kana ke kidongot ta itele be sonna nyin itele nyingi so fon sen hakilo to woto nyinne ya sabu baadi ngodo Gambia alinga feroleki nga korsiroleki ngaji be nimmu jumal lebe kukela no ngaji be sulo be jumal lela bari ninko mbe molu beta la ngi be sitinin binakilina ate kenola mbe demokrasi de kono diamo te bayla diamo ka ke dawda jamaka diamo nyola dolu be diamo kendo lekela dolu be diamo fudu mon lekela dolu be mala kelola le dolu te mala kelola bari kelode na necessary mba kela bari nte kela lo molu be fananti ndese sonyinna tura ndese sonyinna wato tura do nat ako atele njambarot ini weye du nyola dunkuta kirib ye wono tura do farena kirib ye wono tura la sawo sankelo tura la lololon kelo aka tura do le boyndi badala o tura le be boyndo nyin tura ri ngol ay fengo fem boyndi wo be ya wirsile ni wo wirsol be tate lata nyokam na meta ka tura e telolati nin tura ma hakilotu wo telo wala ka samba lakira alawo mare ala mbe tankande wo sifa wala wo kamal don baali wala suwo fela kuta ngalu tendu ngali jayi nyimmu hakil kono tantangol nyimmu kun kono tantangol ti hakile malle ka don walla to min yaron ka albi ne la moy la nyato sinin kuma jamale be fuduri njande al se hukumo tali ya yele al damalo alla whatsapp group olto al kachaila ali kono ru fanondi bayri wole bentolo nafala bari mbe mulu nanna kumoka jannimbe programme on soron wala mu nyinti ko ngale taro ke afrika de ngodi afrika mo balude ye be samba afrika na moba ikan tol fangole suku nganda mo balu tinya watu jumalen tolbe tabiro datila kan na kino dom ngam fonyo wandi kino dom wala wokamala dron alnal tel kam telon pamudu bojang mbalu tentula mbalu jayila mbe Allah subhanahu wa ta'ala tentula mba jayila mba warandelan sisoro kono warandiro mi yalon ka mandandula soto tumalamin nabi fanan alhamdulillahi rabbil alamin ay na duwale jabi programme mi yalon ko ngadati natere tola man satalla bismillahir rahmanir rahim ngamin duwaje wala mun de kon sa kumfa kairo kono ala en tankandi nangola masibo laje afela en na duwale jabi fon futata programme wala kumfa dula ka tetentu ka jayi mansomi yalon ka tele jarta ka tetentu ka jayi ka daniro kabulu ko ase afrika dingol bonni nyimbata kono bayri ngatelo mansoti mansomi kontrolier ko nin jakal ta telo mu danir mansoti ninga dani asenso anu aben sola fengo fenate bannaje so wallambe Allah subhanahu wa ta'ala danila fo ase afrika kanandi fo ase afrika dingol bonni nyim malo kono fa ase afrika dingol bonni nyin jutuna ya kono fa ase afrika dingol bonni nyin tajirante ya kono nyin modolla min yalon ko woli amira fo tolle fisiatan tolti afelem futara kum fadula
mba fola alhamdulillahi rabbil alamin mbe Allah subhanahu wa ta'ala tentula mbe annabi jayila anna ter kanuntenon pamudu bojan mi yalon ko bifana wala be siringali mimbe kerin to yala mimbe kerin TV Liverpool sate kono Angleterre bankoka alaman niyo sila somala inshallah rabbi mbe danna janne fo wati koten mimbe kerin ka fo wala nyam Moro, Kimbara, Kortan, Midandro, Kube Fajula, Kube Fajuka, and Kube Sumayari. No, Baba. Medicine, Kakodo, Kinyankala, Kakodo, Kimalan Bakalanya. Moro, Kimbara, Kortan, Midandro, Kube Fajula, Kube Fajuka, and Kube Sumayari. No, Baba. Medicine, Kakodo, Kinyankala, Kakodo, Kimalan Bakalanya. Tabukan Karole. Mukaket. Ni aje ya belo fo bil suba me Westfield murumuru na ko nga fo na dinul fele ko do ki nyenan kabona London banko kan Jula Finance ni Universal wolle bulo du nyobula ni Guarantee Trust Bank nyum banko kan pour ka kodo futando so no andi molma ay ka Jula Finance Limited ani Universal wolle fam foreign exchange bureau wala fam jem kay to moy bari malo ko fela jaw opposite post office ndamere kan ninsi wa kara mun ninsi wa fo momin ka kodo kine ko ninsi wa fo ka kodo kile mole ninsi o sa adi tabu ka ko di kiola hani bansan realize la building no mimbije kata fo jaw eso fa service dala ni tambita barala iboto gunjur fana marcho balaje ibo fananto Nyonde banko be ka kodo ki abeto hani West Africa Senegal Mali Sierra Leone isu kodo ki abeto andi ka kodo Nigeria ka kodo falin fanan e ka falindiro ka kodo ka do ku nyaawo nyaala sila kodo kalam kun jambayri na saji kodo lafta kata wala to futaje no ba 18 e Kairaba avenue jay bolto hani janjang ha janjang ne dajo tuti janna jay ko futale ha Jula Finance ni Universal ni Guarantee Trust ni ko ko di pole jidika ni budu ka mbadu wadam fa Jula futaje Ekoniyawe waimba koko isalon koko ye monele walle malo Jula Finance Limited woni Universal Foreign Exchange Bureau Limited walla ni GT Bank e bulo du nyobulo kono nyin kamala ka kodi kiyo ni kodi bondo sono en tonya nyilmu nyontana ti kodi bunda la fanna ila ko lanno warta jiko bije andum fanan telingu bije niyamo ya ka nyama afowa nyama atwa nyama nyillam wot andum ila doko be dende nyim fanan dale fodum local transfer bang ria Western Union hani kabi hani Q Power Sales e ko fanan be kal yende ni lafta ka kodo ki nim bankol to men bu ko Sierra Leone Mali Nigeria Ghana wona sifal anim dunia karo bela Jula Finance Limited ani Universal Foreign Exchange Bureau Limited ikanyim fanan bekal ko mel labanta kunkoto ko la nyinin ka dabol mabo dulala wonto nimmil lafta ko kunko soto nyun koto inyanta kamun ni muneke na bundal be fatari Gambia karo bela anunga bunda ba sotale UK menna adreso mo 174 Wolverhampton Street Dudley West Midland telephone 013843597949 wala 07949533233 na bunda ba membe Gambia jan wobe number 18A Kairaba Avenue opposite post office na bunda do sotale bara ni tambida SL Fire Service Station ola Bansang wodumbe mintole Reliance Building Gunjur ni tambida na Marseille bala drong woni jara soma wala yen commandi ning 9641088 6241088 9551088 wala 3051437 Hanikabi ising email nin julafinance@yahoo.com wala ye churumpending internet o konola www.julafinance.com koniyamwe holye mo kilinte albeli amo nyola nyil natal kamol ma koy kan sembentu ya nga nyori siribo kamara kanyana manzo Jula Finance Money Transfer badingol julolu siatal de bari Jula Finance itoluma nyonsot Jula Finance wol say ni lafte la mobile o top up la Gambia walle badingol le soto je min yalon ko ilafta kela cash power top up albitala dami wolo mo Jula Finance Money Transfer walla itebe dawoda Angleterre walla dunia dawoda ilafta kodo kira Gambia nyinkamala ila modiya soto yemminki ye wosoto andun tariya nyama erbita dami wolo mo Jula Finance Money Transfer
nali kodo ke jula finance money transfer altata guarantee trust la bank bunda o bunda to Gambia albe kodo nyintano la jele tariya nyam altol min yalon ko albe santoto soma nga brancho soto le jele na branjo wale bansang bara gunjur anning kombo na branch babe wolto kairaba avenue walla badingol na lafta la kodo kila walla alafta mobile le top up la walla alafta cash pa walla top up la aljula finance kachanyo ya 01384240 walla 07949733233 walla 07949144674 jula finance wala nata pour kalu dahandi kodi kiyola fannala andum fanan saya al badi ngon membe Gambia e manyan na fola credit kola walla e manyan ne lala di bokono jula finance wala nata kanda hande nimbe gerin gavanyine nyama ningine belorin dolbe dahada mbetilin nalale mbali jekan mbali muikan mune ite eta sanne ba mimbe kerin na tisato he mimbe kerin na tisato ni e kilin sang wale la gobleto ye kili wo kilin sang yinul kono ye mimbe kerin ne makoy bayring nyinno mu programme oti mi yalon ko ika fole kabe kerin nyami walla nil lafita kamoy kabe kerin nyami andu nga kontine kamoy kabe kerin nyami al ngam bulo dum mimbe kerin koto ni lafta ila nyinti sato lu sotola anning ila nyin ko bleto atul mimbe UK al binta bojan komandi 074-638-86811 minuli alon koy be Germany ani wo berbero al aminata ba komandi 0049-178-556-1239 al tulmini alon ko alben Norway al nyimandin sanyan komandi 0047-915-14857 faransu dum albe min komandila ayin jay 0033-641-546-831 Sweden dum Mariama Sidibe 0046-739-466-119 Minibe Italy Al-Fatih Haidara Kumandi 0039-351-274-5086 Walla Alse Pamodu Bojan Kumandi 075-122-18329 Walla Badi Modu Alnga Mimbe Kerim Makoy Isaje Mimbe Kerim Fanaye Murung Ayalu Makoy Kibaru to Anin Kachadi Mandu Walla Mimbe Kerim Nkafo Dahada Betilin nalale mbali jekan mbali muikan bagasol be bul bay lafta min kila Gambia andu lafta le ngana bagasol kameya walla fo lafta sawunna la banka bo jankata adula do to ban nin nyunu le la problème oti nde safo ko la problème o bantale katu ko munam jingali shipping and removals limited nyunu mu company lete min yalon koy nata pour ka mod la fengol sambe Gambia sako Gambian ko min yalon ko wolle be Angleterre ibe Angleterre dawoda mbinale fo la suwo kon ngi la fengol cikaje ngi samba Gambia andu nem fotata Gambia alla molu alla fta fengol ya dummiya nka samba la fo la bunda kunt walla alka mune watu jingal shipping and removals ali commande 078-6365-4091 walla 074-9194-9819 walla 020
85147771 ntolu dum na doku lanna yale bije andunga daman kolya ye fengol dinna nyamin nka dila mo la wala nyama mbale janne na official kayelle kabirin tenelungo fo arjumalungo ka botalan sey somonda kata fo talan sey suto badi wol kumo banda walla ninga fenso to jam alnga na badi wol mira Gambia ninga na badi wol mira Gambia alnga jingali shipping ani removal alinge command jingali shipping ani removal walla nata kanda handi na kilari yalla ka fengol ki Gambia. Here is a solution to your problem. Contact Jingali Shipping and Removals Limited on 078-6365-4091 or 074-9194-9819 or 020-8514-7771. We offer full freight direct to your doorstep in the Gambia. At Jingali Shippings and Removals Limited, we are cheaper, reliable, secure, and efficient in what we do. For all your goods and items, no need to hassle. We are here from 8 to 8, Monday to Friday, to collect your goods from all over UK and deliver them safely in the Gambia. Let us celebrate, because all our problems in sending goods to Gambia are solved. Jingali Shipping and Removals Limited has decided the satisfaction of our customers is our #1 priority. Jingali Shipping and Removals Limited. Take this for your father. His phone is unreachable. Immediate money. It doesn't matter when or where. What matters is immediate access to money transfer services, payment solutions for individuals and businesses, because our presence is global and we understand your local concerns. With over 190 countries trusting our services, you too can rely on us for safe and reliable money transfer, bill settlement, foreign exchange services at an unbeatable rate. Get more details on our website or visit us at our headquarters on 76 Kairaba Avenue. Immediate Money, your worldwide money transfer solution. Born in Africa. Truly international. When doing business, few things define you. Transparency, loyalty, reliability, customer satisfaction, and so on. Immediate Money has got all of these and beyond. From Senegal, Nigeria, Sierra Leone, Ghana, Dubai, China, India, Pakistan, Gambia, Mali, Guinea-Conakry, to anywhere you are in the world, receive Immediate Money. Immediate Money Transfer offers you the best and a more convenient way of sending money to your loved ones. From the United Kingdom, Germany, Senegal, France, USA, Italy, Norway, Gambia, Denmark. We're nearer than you think. Call us on 44-800-0324-314 or 44-203-1740659. For more information on sending and receiving, general inquiries, and more, email us on transfers@immediatemoney.com or support@immediatemoney.com. Visit our website at www.immediatemoney.com. On all your web design, hosting, and domain name registration, application development, network and voice, contact estechconsulting.co.uk. On web design, we design, host and maintain your website on both Windows and Linux servers. We provide SSL on your site and 24-hour support. All you need to do is tell us your business name and we'll do the rest. On application development, we develop business applications including mobile apps to meet customer need. On network and voice, we provide network services for both home, small and medium-sized businesses. We install and support Cisco Call Manager. We troubleshoot any network security issue and advise businesses on cybersecurity. We design logos and leaflets. For more information, visit our website at www.estechconsulting.co.uk or contact us info@estechconsulting.co.uk. Alternatively, you can call us on 077 37 800 647 or 074 291 24940. My pequeno.
Bumboti, Team Kuna will be there 100%. Child for Gum Spirit Festival going down 22nd December at the Independence Stadium. On the 22nd December, Metera Independence Stadium. Any 22nd December, Gum Spirit Festival is gonna be big. It's gonna be historical. It's gonna be iconic. The one and only place to be. Come out and support. Gum Spirit is Gambia, I'll be there, Mahdi Ama. Gambia until on 22nd December 2017 Gum Spirit Festival dina fa nek teken munu see anything. Mr. Fresh Bass, the young bass, here too, and it's all about 22nd December. Gum Spirit Festival. Kuma fategat nema. I'll be live at the Independence Stadium for the Gum Spirit, 22nd December. You can't afford to miss. Catch me at the Gum Spirit Festival, December 22nd, Independence Stadium. Nakala. It's all about December 22nd, Gum Spirit Festival at Diamo Mansia Stadium Okono, Alabolong, ST Gamben, Dimbrikama Boyu. Hamgel Lolo, it's your boy by Babu. I'll be at the Gum Spirit Yamagenaham on the 22nd of December. Make it a date and don't be late. Still I'm better than